Bono gotiganere Frida Kirubo ikasoro botironde abasaye kurwasi chinsemo inse yo mubwe kyombe kemanyekanete buna fellowship champion niko bomerani tukuli arensemo yeroga abwasabanyara gosanga sobwamo abasawo boigoni kubanyara gosemiwana gotwara chimbwa chingiya asebe go bakorokia ebyego byabo asomoje gokorekana litukuli rero roboti rwasenchira iyoboime Numuyego obaletamu abwatani nabasaya sensemeyega anaso kunyara gosanga sobwa muri tukulero abasaba sebanyara mahegeri anaso kunyara kwebwatana bogwe kinyane ase chimbwa chingiya. I am the chairman of Champions Fellowship kirengage itomono. We are targeting youths erinde bamanyo monene na komokorera nyasaye kubwa mono tegete kwira nembia mono ne chairman asibali ba make this fellowship to be successful nyasanya are kuba sesenie naende go sabango mwakonde to chabarwani asobonge erinde bonene ne bakira ne nyasaye gati yabasabe go kurwa senseme yaboigo bakirana somoye gaboli tukulya rero nigo bairere ari babere bakonyana boigo no bosemia anene kurwa sechikanse nabagani mo bakirana asensemeye anana monege kundi gigo kere kia youth lakini ntorigo discriminate no nyana bantu bali bala se age bracket ya wetani youth ngwate ndibale yokera mafundisho ago fundisha ke goli munekegeke muna baranyale gutenena na kwe agacha na tuko hapa Eroga na the main aim ya mkutano ni kuhamasisha vijana waweze kuwa ndani ya Yesu, wakuwe busy during this festive season na washiriki katika makanisa yao. Nigo chinga kicho batebire buna basaya bange nigo barokane kwebwatirania amono chimbo chimbe ane asogoso ase chigurubu chimbe chicherera abande gusarya egento batebire buna mbachi kubwatirana sobwamu na kwaneke buno musae ngonyarare gwekinia ase chimbwa chingiya. The biggest challenge kwa vijana ni internet. Watu wengi wametumia simu zao kufanya mambo ambayo yastahili. Abasaya sengaki yabone gabatigane ne company chimbe chigurupu chimbe babwaterera amasomo na bali bakorera amasomo bagenderera asinya saye nali baranyare kwimukireri wase amatukabo yobosaye bwabo abasaye gendoge kubacanda na kwa teenagers yani kerebe ikire emyaka gete bago cyane kane chigurupu chiri bago swasi kirocho baswasa mangana ye chinyasore batiga kwege na batiga kwende kanisa yanyare kana basira nigo nchinga kicu gati yabarandi bago baikirana sensemeye banyare kubori abayibori kone kibuna nkojara kubwatsi abana babona kubasira kubakwana na chinga kici gachimeye ga Yesu gukum nabego chinga kici ga abana baresko nje buno mugaka naende oyokiniri abana nande narerire abana abangase kanisa igona arukine ibirengere birebiya oko semeri kwa no konene nkolinga ntuganeti to nchora abana baito banyare gutigara ko babanyangongo asikinse mu cyonsi cyobugima naba ibori baito balia mwekoigwa manganaya mobe abana baito chinguru emo sankano ngabuneye gabacha ende tubanyare ko babwatesia buna bayiboli tokonya abana bayino bache ko abantu bengeje amatukagocha mbabwate challenges of course lakini asenge njo barasomo nene nyasawo bakonyire igo ebintu togosomiga baborokere babasomiri twa barandirie igonyege ndengo cyakira at least chingoro chinyinge cya wenire bono nigo yatigero kubwatirana kurwasa bayiboli amona bwatani elikonyara kone kibuna nkonyara wale gukwanda abana babona konyara ko balende elikonyara gutwara chimbwa chingiya ko reporter ya Ndizi TV eritirane nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Go tsigana no